Damini debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ati-ati do pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Shalom manginang, selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita. Saya didongani yang sini rohani Tuhan tamahamu saluhut na manginang, selamat beribadah bagi yang bisa beribadah. Tuhan memberkati. Dan yang tidak bisa beribadah, entah karena situasi pergumulan, bencana alam, duka cita, dan sebagainya. Doa kami, Tuhan senantiasa memberi penghiburan, dan dia kamanami nanami nang matunang sudah gugu. Tuhan tatotong na marorok daging nang totimuna. Kadongan na hinaholongan di bagian sa Jesus Kristus, tatangihon hatan itu hatta mamakulingi hita. Di minggu bulun sa darion. Opak Musa 20 sada. Ayat 10 satu ayat 20. Dungi borhak mahala Israel siani jala marsaro di Obed. Dungi borhak Musa nasida sian Obed jala marsaro di bonani duluk Abarim di halongonan todong ni Moab tukan habis saran. Borhak Musa nasida siani jala marsaro martopihon sungai Sared. Borhak Musa nasida siani jala marsaro di baribai sungai Arnon namardalan di halongonan. Namar haroroan sian partalpahan ni halak Amori ay Arnon ido perbolatan ni Moab di holak kolang ni Moab dohot Amori. Alani ido ubahin tersurat di bagasa buku perporangan ni Jahuba. Mardonokon waheb di Supa dohot mardonokon akka sungai ni Arnon. Tole Musa hapuasan ni akka sungai akka nama baor tukan inganan Ar. Jala mangariori di partalpahan ni Moab. Borhak Musa nasida sianitu beer manang sumur. Ima sumuri nanidok ni Jahuba tu Musa. Papungu mabangsoy asaahu mangalihon aik inumon tu nasida. Ujuima dia dehon hala Israel hata ni edeon. Bisat mahawali sumur, maredde taripar hamu. Ima sumur na hinalin ya kaiduk, na saut ni dukir ni hala na sangap sian bangsoy, marhite sian tukot harajaon, marhite sian akka tukot na sidaita he. Dungi borhak Musa na sida sian halongonan tu matana. Jala sian matana tu Nahaliel, jala sian Nahaliel tu Bamot. Jala sian Bamot turura na diladang ni Moab, na patodong doho puso ni Pisga, panatapan tukan halongonan. Ima hata ni tu hata. Hurian apinar hamaul ni tu hata kadongan na hinaholongan, hata ni tu hata di minggu letare sedarion akamanginang, sahira berengon napajojor hon goarni aka sungai. Alam memang ngamanginang topik ni minggu ta sadarion Tuhan sumber air kehidupan. Jala epistel ima Yohanes 4 ayat 4 sahatu 14. Taringok tu perjupangan ni Yesus dohot parupuan Samaria. Amanami na hinaholongan takas tajaha tabigi ditaringoti do disi taringot tuaka sungai. Molo didok sungai namar lapatan aik. Jala turpuk sadarion opak Musa 20 sada ima buhuni biddu 20 sada nama naringoti taringot tu ede puji-pujian ni halak Israel. Songo dia akka halonghangan na pinatupan di dewata di perdalanan nasida. Bapak Ibu Saudara-saudara, kita tahu perjalanan umat Israel menuju tanah Kanaan penuh dengan tantangan, pergumulan, bahkan mereka mengeluh karena ketidakadaan air untuk diminum. Kita tahu itu kisahnya amangina. Akadongan na hinaholongan molonunga didok air kehidupan, ya, tentu air salah satu unsur yang sangat-sangat penting dalam kehidupan kita, juga dalam tubuh kita.
Taboto doa kadongan ia portibion ba ubbal ubbidangat do aik manang laut rupanya. Unggudangat do tarida aik. Itu menandakan begitu pentingnya ya air itu di dunia ini. Tidak ada air, tidak ada kehidupan. Ibarat padang gurun, ya, tungil, ya, pasir. Karena tidak ada air yang membasahi tanah itu sehingga menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Amanginang adong do padohan nama dok, lau sude aik na di Portimao dang tuki laho pasobu uas ni sahalak colma. Lau sude pe aik na di Portimao dang tuk pasobu uas ni hacol maut. Ya. Entah kita sadar atau tidak sadar amanginang ya. Tubuh kita ini sebenarnya kebutuhan yang paling dibutuhkan adalah air. Ya, air. Kita bisa tahan tidak makan 1 hari. Ya. Tetapi kita tidak akan mampu tanpa air. Sudah naik pataridahon bahwa memang air itu sangat-sangat kita butuhkan. Ya, manginang da. Jadi asa turpukon paingotok kita asara menjaga hita manginang di kelestarian nih alam lingkungan sekitar kita ya. Paling tidak menjaga ya mata mual sumber air di daerah kita masing-masing. Ya, sewaktu kami di Parsikaman melayani, kami sangat-sangat terberkati karena ada di situ sumber air yang begitu luar biasa. Kalau musim kemarau tidak kering, kalau musim hujan air itu tidak kotor. Dan sangat enak diminum. Jadi mari kita tetap menjaga kelestarian alam lingkungan sekitar kita supaya sumber-sumber air yang ada di daerah kita itu terjaga dan paling tidak higienis dan lain-lain. Nah, amangin ang ahado na nang siputi hatta sian hatan itu hatta evangelium nang soni epistel minggu sadari. Mula tu pandohan na husinggu kami na king law sude ay na di Portibion, law sude ay na di pajonjor di turpuhon dang tuk pasobu uas ni sahala jong. Nah, maka dengan demikian, maka dengan demikian, sebagaimana yang telah Yesus nyatakan firmankan, audo aik hanguluani, nasa namang hinum aik sianau, dang uasa be ibana. Hanya satu sumber air kehidupan yang bisa memuaskan dahaga kita. Hola sada do mata mual na boy pasobu uasta. Ima Tuhan Yesus Kristus Tuhan tay. Songon na ni hatidakon ni epistel di minggu sadarion. Amanginang dung di patorang Yesus tu parupo Samaria. Dung ididok Yesus ma. Audui nanidok me. Tuan nami Kristusido howida. Audui nama katai rap dohotonwai. Oleh karena itu mari kita jadikan Tuhan Yesus sebagai prioritas dalam kehidupan kita. Sehingga ketika kita mengalami banyak pergumulan, kita tetap kuat. Ketika kita menghadapi banyak tantangan, kita tetap semangat. Ketika kita menghadapi penyakit, sakit penyakit, kita tetap berharap kepada Tuhan. Ketika kita dilanda bencana alam yang bertubi-tubi, banjir bandang, tanah, longsor, gempa bumi, kita tetap kokoh beriman kepada Kristus. Apapun yang terjadi, kita yakin itu atas izin Tuhan, dan Tuhan mengetahui semuanya itu. Manginang, marilah kita prioritaskan Tuhan Yesus sumber air kehidupan yang sejati dalam kehidupan kita. Nah yang kedua, akadongan na hinaholongan. Diturpuk sadario tekas do di si adong panidangion ni haporsiaon ni hala Israel marhite ede puji-pujian. Nah jika Israel menyanyikan nyanyian karena Tuhan memberi mereka air. Jika bangsa Israel menyanyikan nyanyian pujian karena Tuhan memberi mereka air untuk kebutuhan mereka. Bukankah kita harus lebih bersorak-sorai, memuji-muji nama Tuhan?
Karena Allah telah memberikan kita seorang penebus yang adalah air kehidupan itu sendiri. Amin. Bapak Ibu saudara-saudara, molotung marede bangsoi mamuji-muji di bata ala di parade aik di nasida. Lam hita manian ikol lam marulupolo mahita mamuji-muji di bata ala dilehot tu hita aik hanguluani ima Kristus Yesus Tuhan tai. Di bahini hamakana hinaholongan di bagian San Jesus Kristus. Tung dia pernah ngakana masa na tadup yang manginang di perdalanan ning holuto. Dang tuk sude na adong dihitaw na di portibion. Pasobu uasta, pabosur hita, paposor rohata. Holan aik hanguluan ima Jesus Kristus sido. Natuk paduaho kita. Mga lehon akka apul-apul dohot silas ni roha. Songonima nang laho pasobu wasta asa dangbe wasak kita dangbe mawasita ala nunga di bosuri tuhatna Jesus Kristus. Di pasu-pasu tuhatta mahamu amanginang. Ay martua doa kana tu mangihon hata ni diwata. Jala no piopsa. Di parbadiai diwata si pardami mahamu gabi sundingkan. Jala diramo di marohanang pikiran muna ya sohan surahan. Sahat rodi haroro ni tuhatta Jesus Kristus si paluai. Amin.